Wakil rakyat di DPRD Banjarmasin terus menyuarakan pembangunan gedung parkir tambahan di kawasan Duta Mall nang diduga masih belum memenuhi izin mendirikan bangunan wan AMDAL. Pemerintah Kota Banjarmasin diminta tegas dalam menegakkan aturan. Wakil rakyat di DPRD Banjarmasin terus menyuarakan pembangunan gedung parkir tambahan di kawasan Duta Mall Jalan A. Yani Pal 2,5 Banjarmasin Tengah nang diduga masih belum memiliki izin mendirikan bangunan wan AMDAL. Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin Muhammad Isnaini wayah ditakuni Prima TV di sela-sela sidak di kawasan perumahan warga Gang 5 Sejati, Jalan Veteran, Banjarmasin Tengah nang terdampak pembangunan gedung tambahan tersebut baisukan Selasa 31 Desember 2019, meminta pemerintah Kota Banjarmasin tegas dalam menegakkan aturan. Jika benar bangunan tambahan tersebut belum memiliki IMB, maka pekerjaannya harus dihentikan sementara waktu. Politisi Partai Gerindra ini pun berharap syarat untuk mendirikan bangunan tersebut harus dipenuhi pihak Duta Mall, sehingga kadada anggapan bila pihak Duta Mall menjadi anak emas Pemko Banjarmasin. Pemko Banjarmasin pun diminta, ujar Muhammad Isnaini, kada tinggal diam dalam menyikapi pendirian bangunan yang dinilai sudah jelas melanggar aturan karena berdampak terhadap sejumlah warga di sekitar. Muhammad Isnaini berjanji akan kembali memanggil Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang, bagian perizinan wan SOPD terkait lainnya untuk mempertanyakan masalah tersebut. Jadi kalau bicara dalam konteks IMB ya inilah saya kira juga bahwa pemerintah kota harus tegas lah. Artinya kalau memang tidak be-IMB maka harus apa, harus menindaklanjuti lah kalau memang ini, dan bisa saja mungkin ujung-ujungnya adalah penghentian pekerjaan seperti itu. Nah, inilah yang menjadi pertanyaan kita sebetulnya. Kalau Dewan sangat mendesak bahwa apa, bahwa aturan yang ada baik itu perda maupun aturan yang lebih tinggi itu harus ditaati sebetulnya. Tidak ada yang istilah kebal hukum atau anak emas seperti itu. Jadi kita berharap bahwa pemerintah kota tegas dalam hal ini agar ke depan ini kan Pemkot jangan sampai diremehkan oleh pihak lain. Jelang akhir tahun 2019 ini, Komisi 3 DPRD Banjarmasin kada hanya melakukan sidak ke kawasan warga terdampak proyek di Jalan Veteran Gang 5 Sejati, namun jua melakukan sidak ke Taman Edukasi, pengolahan parkir Duta Mall, pembangunan tanker baru Pertamina, wan Taman Kamboja.